Wollen uns das Amerika doch mal da, dass Sie sich das vorstellen.